Satu, satu. Shalom. Horas ma hubanta haganupan. Kuria ni na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, bani sogod ni ari on, iadongkon do kebaktian parpadanan marhajobuan niombah ni kuriata, ai ma Dona Venorici Purba, sarjana komputer, pakon tunanganni Ingrid Prislia Putri Saragi, SE. Dona Venorici Purba, ai ma niombah ni Bapak Alwinado Purba, pakon tunanganni Prislia Putri Saragi, niombah ni Bapak Saragi, hun GKPS Bandar Lampung. Halani situasi pandemi COVID-19, jadi arap uhurnami ase hubanta haganupan benar-benar mangihutkon protokol kesehatan. Anggo i toruh mapul, dong ope ianan i atas. Nai ma pengantar hubannami, jadi selamat mengikuti kebaktian parpadanan ma hubanta haganupan. Janah bani panorongon, iadongkon do Zoom YouTube secara virtual. Jadi khusus hubani keluarga Purba pakon keluarga Saragi na lang boi mangihutin secara langsung, boi do mungkin nasiam keluarga men-share link ni hubani keluarga masing-masing, baik na adong i Jakarta on, sonai homa na adong i Bandar Lampung, atap pe ija pe keluarga marianan. Mulai hita ma kebaktian parpadanan. Mandoding hita hubani Haleluya nomor 306, ayat 1 pakon ayat 2. Haganup kuria, iontang hanami ase jongjong. Terdalam yang pernah kurasa, hasratku hanyalah untukmu, terukir manis dalam relungku. Jiwamu, jiwaku menyatu, biarkanlah kurasakan hangatnya sentuhan kasihmu. Bawa daku, penuhiku, berilah diriku kasih putih di hatimu. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 306, ayat 1 pakon ayat 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tano on. Amen. Pakei nasiam ma jolma na baru, na tinompa usih hubani Naibata, ibagas hapintoron na mapansing ma na botul. Martoruh ni uhur botul ma, marlamlam anjaha marlumbang ni uhur, marsianjuan ma nasiam ibagas na holong. Haporluhon ma manramotkon hasadaon ni Tonduy, marhitei panrahut ni damei. Sada ma parhou nasiam, sada ma holong nasiam, sauhur sapingkiran ma nasiam. Ulang ma na porlu bani nasiam paruhurhon nasiam, tapi dihut ma na bani hasoman. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur na tarsulur, tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani iramoti Ham do hanami na saindokah ronsi sadari on. Roh do hanami pakon sidea na laho mangadongkon parpadanan marhajabuan i lobei-Mu, ase patotap anjaha pasu Ham ma padan ni sidea na dua on, marhitei pangkaholongi-Mu. Urupi anjaha parmaloi Ham ma sidea, ase totap manggolom padan ni sidea ronsi ujung ni pargoluhan ni sidea. Balosi Ham ma tonggonami on, halani idop pakon holong ni atei-Mu. Amen. Hundul kuria, mandoding hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 216, ayat 1, 3 pakon 4. Tangar hita persembahan pujian na parlobei vokal grup seksi wanita GKPS Cengkareng, na paduahon vokal grup sektor Duri Kosambi. Sonari das ma hita bani acara na mangadongkon parpadanan. Marhitei na manungkun nasiam na dua, kedua calon mempelai, pakon na manungkun nasiam orang tua, kedua belah pihak, paranak pakon parboru. Sonari iontang hanami ma nasiam kedua calon mempelai, ase jongjong ma nasiam. Sonari isungkun hanami ma ham, Brian Dona Veroniki Purba, humbani bulat ni uhurmu pakon malas ni uhurmu sandiri do sihol mambahen parpadanan marhajabuon pakon Ingrid Priskila Putri Saragih on, humbani bulat ni uhurmu do? Sirsir do ham marsihaholongan, marsianjuan ampa marsibalosan, sadokah manggoluh nasiam rombang, janah na so boi sirang anggo lang sinirangkon ni hamatean, sirsir do ham? Sonaha, lang dong padanmu hubani naboru na legan, domu hubani parumah tanggaon? Lang adong be? Tarima kasih bani balos ni ham, sonari isungkun hanami ma ham, Ingrid Priskila Putri Saragih. Humbani bulat ni uhurmu pakon malas ni uhurmu sandiri do sihol mambahen parpadanan marhajabuon pakon Brian Dona Veroniki Purba on, humbani bulat ni uhurmu do? Humbani bulat ni uhurhu do. Sirsir do ham marsihaholongan, marsianjuan, ampa marsibalosan sadokah manggoluh nasiam rombang, janah na so boi sirang anggo lang sinirangkon ni hamatean, sirsir do ham? Sirsir do ahu. Sonaha, lang dong padanmu hubani dalahi na legan, domu hubani parumah tanggaon? Lang dong be? Lang dong be. Tarima kasih bani balos nasiam. Iontang hanami ma nasiam jongjong paranak pakon parboru. Sonari isungkun hanami ma nasiam orang tua ni Brian Dona Veroniki Purba. Lang dong be padan ni niombah nasiam on dompak naboru na legan domu hubani partongah jabuon? Janah lang dong be sangkat ni niombah nasiam on manjalo pasu-pasu partongah jabuon? Lang adong be. Pekam balos ni ham, Nang. Lang dong be. Iya, terima kasih. Sonari isungkun hanami ma nasiam namatoras ni Ingrid Priskila Putri Saragih. Lang dong be padan ni niombah nasiam on dompak dalahi na legan, domu hubani partongah jabuon, janah lang dong be sangkat ni niombah nasiam on manjalo pasu-pasu partongah jabuon? Lang adong be? Lang adong be. Kam balos ni ham, Nang. Ya, lang adong be. Iya, tarima kasih bani balos nasiam. Sonari das ma hita bani na mambasa surat parpadanan, ase hundul ma nasiam orang tua nami. Surat Parpadanan laho marhajabuan, nomor 67/A.2I.1/7 II/2021. Hanami na dua na martanda tangan bani surat parpadanan on, dob martunangan ai ma: Goran Brian Dona Veronici Purba, sarjana komputer, anak ni Bapa Aluinardo Purba, tubuh ni Sintua Eriani Sinaga, Kuria GKPS Cengkareng, Resort Cengkareng, Jakarta Barat. Dua, goran Ingrid Priscilla Putri Saragi, SE, boru ni Bapa Sintua Sontan Saragi, tinubuhkon ni Sumarni boru Sinaga, Kuria GKPS Bandar Lampung, Resort Bandar Lampung. Mambahen parpadanan i lobei-lobei ni anggota jemaat, Majelis Jemaat GKPS Cengkareng, mangakuhon: Humbani malas ni uhurnami na dua do sihol marhajabuan ibagas goran ni Tuhan. Domu hubani peraturan ni kuria pasal adat ni marhajabuan i GKPS, na mangaku do hanami marsihaholongan, sadokah manggoluh hanami rombang, janah na so bulih sirang, paima hamatean manirang hanami. Na marpadan, dalahi, goran Brian Dona Venorici Purba, S.Kom, tubuh 10 September 1992, ianan Jakarta, tardidi 25 Desember 1992, manaksihon 3 Agustus 2008. Daboru, goran Ingrid Priscilla Putri Saragi, SE, tubuh 19 April 1992, ianan Bandar Lampung, tardidi 27 Desember 1992, manaksihon 1 Juni 2008. Hanami na matoras ni sidea, paranak pakon daboru patorangkon, lang adong be sangketni, lang adong be sangkatni pasu-pasuon sidea na dua, nomor sada pakon nomor dua, asa dear ma ipasu-pasu sidea domu hubani aturan ni kuria. Cengkareng, 5 Juni 2021. Paranak, parboru. Saksi-saksi humbani kuria. Pengantar jemaat, Sintua Raelman Purba. Saksi humbani sintua, Sintua Rudi Froyen Sinaga. Saksi mewakili syamas, Sintua Bleriot Pangihutan Girsang. Tingting na parlobei, ari Minggu 6 Juni 2021. Tingting paduahon, ari Minggu 13 Juni 2021. Ipasu-pasu, Sabtu 19 Juni 2021, jam 10 WIB, marianan i GKPS Bandar Lampung. Sonai ma surat parpadanan on, ase tanda tangan. Ya, sonari panorangni manandatangani surat parpadanan. Tangar hita persembahan pujian na parlobei humbani keluarga Sinaga, na paduahon sektor Cengkareng Indah. Musiknya nggak bisa. Udah disuruh. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 448, ayat 1 pakon ayat 2. Martonggo hita. Damei ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pikiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Hita haganupan nasiam, bapa pakon inang, khususni nasiam na dua, kedua calon mempelai, Dona dan Ingrid. Hata Naibata na ondos hu tongah-tongahta ibuat humbani Pangungkabon 3 ayat 8. Nini sonon: Hubotoh do sagala horjamu, tonggor ma domma huungkab i lobeimu labah na so boi tutupon ni barang ise pe. Ai age pe otik gogohmu idalankon Ham do hatangku, anjaha seng iparnalang Ham goranku. Nini bani bahasa Indonesia ihatahon sonon. Aku tahu segala pekerjaanmu, lihatlah, Aku telah membuka pintu bagimu yang tidak dapat ditutup oleh seorang pun. Aku tahu bahwa kekuatanmu tidak seberapa, namun engkau menuruti firman-Ku, dan engkau tidak menyangkal nama-Ku. Demikian firman Tuhan. Horas ma banta. Salam. Horas be nasiam na dua calon mempelai. Senyumlah be nasiam. Songon na mangkitir nongkan do na ombah. Padahal nantuari ijin, silakan jawabnya. Gampang ni itu pendeta ni. Hape da si John, boi do ai hape grogi ia i samping ni inang na cantik on. Horas bani nasiam keluarga besar Purba Tambak. Iya. Horas bani nasiam. Mangkela saya dari Bogor City. Ini mertua saya ini baik sekali dulu ini, Bapak Poranger. Ini Bapak Letkol, luar biasa ini. Saya diundang, kami diundang ke rumahnya. Waduh, ada panen, masih panen mangganya, kela, bou. Luar biasa ya. Tuhan memberkati, roh pe sonai do ma kela. Malas uhur, horas bani nasiam. Keluarga besar dari negeri Lampung. Iya. Nasiam na dua do. Oh, ai do. Oke lah, terpujilah Tuhan. Bapa inang nasiam hita ganupan na i ruangan on. Salom ma banta. Salom be nasiam na baju ungu. Cantik tumang nasiam bah. Sayang ni lang dingat nasiam au. Iya, hita haganupan nasiam bapa pakon inang i ruangan on, i seputar gereja on ada CCTV ya, Bapak Poranger? Ada. Apa yang kita kerjakan, kalaulah tim IT boleh nanti menyorot, waduh, tardapot do ham, na marhoyam ham, na ngantuk, na marungut-ungut, ise na unduk, au nangkon ai anggo isorot ni pasi jai au minum, tardapot. Nasiam na dua, nangkon ai lang, tiba-tiba lang adong suarani, tardapot. Apa yang kita lakukan di ruangan ini das hubani seputar gereja ini sekeliling, i darat ai pe bisa dilihat oleh CCTV. Semua bisa dibuka ulang, luar biasa. Halani ai ra do, misalnya anggo tim IT boleh membuat, aha do goranni ai kan, cerita-cerita lucu, boi do ipotong ni beberapa gambar, ipatudu ni tongkin nari. Satuju do nasiam? Nasiam bapa pakon inang, au 17 taon ma pandeta, Bapak Poranger. On pe baru hea huidah calon mempelai pria marbaju sigerger. On pe ra hea, anggo naboru masih gati kan, masih sering. Tapi kali ini, tonduy aha do na roh bani Purba Tambak on uhurku. On pe baru hea. Adong, kan ai do tene, ai do mangkela. I Bogor lape ongga kan? Ai do lape ongga. Au pe domma das hu Depok, i Serdang huja deba au. Tapi on pe baru hea. Marbaju gerger nuhurku. Merah tanda? Wah, mantap. Anggo on, tapi mase lang seragam nasiam na tolu? Mintor calon simatua pe namin, bapa namin, sigerger antong nasiam na tolu. Kan? Apa-apalah. Tapi terpujilah Tuhan, sekali lagi Bapa Inang, semua ini, ruangan ini, seputar sini, kalau diputar ulang, dikilas balik, akan nampak wajah-wajah kita, apa yang kita lakukan 1 jam sebelumnya atau detik-detik sebelumnya, bahkan hari ini. Bapa Inang hita haganupan, hata ni Naibata nangkon ai mangkatahon, hubotoh do sagala horjam. Kata kunci yang pertama. Nini hata Naibata adalah, "Aku tahu segala pekerjaan." Sedangkan lewat CCTV tadi, semua ini boleh dilihat, tapi boi do adong na tersembunyi. Tapi hata Naibata mangkatahon, "Aku tahu." Itu adalah hata ni Naibata, lang hata ni Pandita Sorta. Tuhan mangkatahon, "Hubotoh do." Bani terjemahan sebenarnya bahasa aslini, kalau dipakai kata hubotoh itu adalah pengenalan yang sungguh, panandaion na sintong, pengenalan yang dalam. Di manakah panandaion na sintong? Au pakon ham belum tentu masih tanda-tanda presiden. Au pakon ibou on tanda-tanda, tanda-tanda do Bapa Poranger. Oh, tanda mata. Iya, tanda-tanda ya hubungan akrab. Tapi belum tentu dia tahu bagaimana saya, hati saya sebenarnya. Kompak do hanami. On ma boru Sinaga si cantikan i Cengkareng on. Mekela. Oh, Mekela ham Bogor. On ma boru Sinaga si bujuran da i Cengkareng on. Kata terjemahan aslini sebenarni hubotoh tadi adalah bukan tanda-tanda Soeharto, tanda-tanda Jokowi, kita hanya melihat dia dari jauh, kita tahu, oh, ini gambarnya si anu, ini orangnya si anu, oh, aku tahu begini dia. Tapi pengenalan na imaksud ijon adalah kenal luar dalam, bahkan hati yang terdalam. Amin. Pengenalan ini sebenarnya diterjemahkan bani hubungan suami istri. Sekali lagi, kata pengenalan ini adalah pengenalan yang sungguh, na igambarhon adalah seperti hubungan suami istri. Suami pasti kenal siapa istrinya, istri pasti kenal siapa suaminya. Donna, tanda kau kenal si Ingrid ini, berapalah nomor sepatunya? 2 tahun pacaran. Jangan kau tanya dia, tanya ke sini. 39, lang 29. Oh, lang tene, 39. Grit, tanda kau kenal si Donna ini, apalah makanan kesukaannya? Paling, berarti nggak kau kenal. Paling kau kenal. Ulang holi jagoan boru Sinaga ai mambotoh. Apalah yang paling dia senang makanan? Favorit? BPK. Iya, kalau begitu nanti kalau misalnya agak-agak ngambek dia, mintor pigilah kau ke BPK. Teleponlah atau bungkuslah, itulah kau kasih sama dia. Inilah firman Tuhan hari ini, ternyata Tuhan mengenal siapa kita. Dona, Tuhan kenal siapa Dona. Ingrid, Tuhan kenal siapa Ingrid itu luar dan dalam. Bahkan kalau Yeremia katakan, saat Yeremia dipanggil, "Engkau kukenal dari rahim ibumu." Tuhan tahu kita bahkan saat kita dibentuk dari rahim ibu kita. Aha do na ipatugah hata Naibata bani panandaion ni Tuhan, bani teks ni ambilanta on, nini ijai, "Aku tahu bahwa kekuatanmu tidak seberapa." Kata kunci yang kedua. Tuhan mangkatahon, "Aku tahu kekuatanmu tidak seberapa." Lang sadia gogohmu, inang boru Sinaga. On jujur da mangkela, ulang naur ni ham. Begitu saya sampai di sini, ipatugah bou on ma. Au da abangku ma. Ipatugah kam. Ningku do Pak Dona on. Dona, anggo sonai dong do ijai boru ni tulang. Eta pa. Riak ma hita, sungkun hita ma boru ni tulang ai. Jujur lo, Bou. Saya bilang langsung sama dia. Saya ini orangnya. Dong do i Bogor boru ni tulang bujur, guru sekolah minggu, cantik koma. Hayu tualang do homa. Botoh ham do hayu tualang? Kau ngerti nggak hayu tualang, Donna? Mungkin tulakan, nggak paham kau. Kokoh do tondongta ai, bentengni pe. Waduh, anggo hayu tualang pangunsandean, lang mungkin marumbak. Nai do tene Bapa Bendara. Kokoh do ijai, eta hujai ningku. Eta. Au pe kawanmu, halani Sinaga do. Domma, dohor do au, eta hujai. Tapi lang jodoh. Ulang tangis kam. Guru Sinaga. Apa yang mau kita di sini dikatakan adalah, aku tahu kekuatanmu tidak seberapa. Tuhan tahu seberapa kuat kita dalam kehidupan ini. Ibotoh Tuhan do kemampuanta, kata Donna seperti ini, "Pendeta, sebenarnya untuk pernikahan ini pun saya kadang nggak mengerti." Saya bilang sama Ingrid, "Grid, gimana kita menikah, Grid? Apakah menikah bisa begitu aja? Dananya kan besar, Grid." Tapi Ingrid kasih, "Kau mau 2 tahun, saya kasih kau waktu. Anggo lang, saya akan pergi mencari yang lain. Kau setia atau enggak?" Luar biasa ya. Cinta kalian teruji hari ini. Tuhan tahu, Donna. Donna, Tuhan tahu kekuatanmu tidak seberapa. Ibotoh Naibata do energimu, kemampuanmu, kekuatanmu. Tapi luar biasa. Saya bangga sekali dengan dia. Saya nggak tahu ya. Begitu saya sampai di sini, saya merasa dekat banget dengan dia. Bukan kebetulan mamanya boru Sinaga. Tapi memang enak dia untuk berteman. Songon kawan do huanggap Donna on. Dan dia juga seperti itu sama saya. Songon teman, kawan, sahabat. Saya sederhana saja, lang pala hupikiri na ija ni pe, na penting dijalani. Kita hidup nggak bisa sih kita atur kehidupan ini, betul ya? Saya tahu pacarmu, perjuanganmu. Tapi ai lang ai jalan ni Tuhan. Hari ini Tuhan mengatakan, ini ayat harian hari ini loh. Ada yang sudah baca? Mudah-mudahan ada yang sudah baca. Lang hukarang-karang on. Ini ayat harian hari ini. Mudah-mudahan ada yang sudah baca. Nini ijai adalah, "Aku tahu kekuatanmu tidak seberapa." Ingrid, bukan karena kekuatanku ku dapat jalani hidupku, hanya Tuhan Kau di sampingku. Hanya Tuhan. Amin, Grit. Iya. Bukan karena kuat dan hebat kita, lang halani cantikmu, Ingrid. Banyak gadis cantik. Tapi itulah tonggo ni Donna on. Inilah doa dia. Ingrid dulu ketua pemuda juga di Lampung. Sama-sama mereka jomblo. Tidak punya pacar. Tuhan pertemukan dengan cara itu. Tapi saya bilang seperti ini. Atap sonai pe parjumpahan ai, tapi itu adalah jalan Tuhan mempertemukan kita ibagas tonggo. Amin. Sonai ma Tuhan manaruhkon parmaen inang boru Saragih on hubamu. Kemarin saya marah, Nang. Mereka terlambat datang. Saya sudah datang jam 5 kurang. Mereka lewat jam 6. Saya bawa anak saya. Kami sampai di sini menunggu lama. Grit, kenapa lang nggak 2 hari yang lewat kau sampai di Jakarta ini? Nggak apa-apa lah di rumah bou dulu. Ai lang na pantang tene bapa puranger. Ndong na pantang. Sapari do ai kan, sonari on domma modern, boi do itandangi rumah ni calon simatua age lape saut. Lang homa mintor ai. Wah, lang boi bah. Kan songon na manuruhkon aha i kan. Kan lang sonai. Tapi aku ingin sama-sama orang mama. Aduh. Tapi pori sonaha pe ai, mungkin ibagas keterbatasan kita, ibagas pardalanan kita, Tuhan tahu. Seberapa kuat dan seberapa lemah kita dalam kehidupan ini. Kata kunci yang ketiga. Tapi ternyata ibagas na ibotoh Tuhan kekuatan kita tidak seberapa. Nini ijai, garis bawahi ya, Ingrid dan Dona. Namun, ai do na perlu. Namun, namun engkau menuruti firman-Ku dan engkau tidak menyangkal Aku. Ada dua kata ija. Kata kunci na boi garis bawahi nasiam, seringkali orang karena dia mengandalkan kelemahannya. Lang adong gogohku bah, au on, na ise ma on, sonaha ma on. Tapi nini ijai adalah, namun biarpun kita ini orang terbatas, tidak seberapa hebat, tidak seberapa kuat, tidak seberapa kaya. Saya tahu bagaimana Bu ini berjuang ya untuk anak-anaknya. Ini pesta yang terakhir ya. Dona. Torih ma mamakta i pakon bapanta i bah, bapa. Apapun dia kerjakan, aha pe ibaen, na penting halal. Na penting bisa kalian kuliah, bisa kalian sekolah. Coba bayangkon nasiam, banyak orang tua punya banyak harta, belum tentu anaknya mau kuliah. Banyak orang tua punya banyak harta, anakni narkobaon, selesai. Tapi age pe otik tek-tek ni ai donna, bayangkan bagaimana papa, mama membuat kau dari kecil, bisa kau sekarang sarjana loh. Soal pekerjaan itu bukan milik kita lagi, tanggung jawab kita dan Tuhan. Orang tua saya kira sudah melakukan yang terbaik. Tapi hari ini nini ijai adalah maningon do hape menuruti firman-Ku. Firman-Ku itu Tuhan. Ketaatan itu yang penting. Kesungguhan itu yang penting. Keseriusan itu yang penting. Ketua sektor do buun. Piga periode ma ketua sektor, Bapak Purangir? Dua periode ketua sektor. Roh tong hu rumah-rumah, ija galanganmu tene. Rajin do bana. Tingki masa si Covid. Mangendoi persembahan. Tapi teladan itu, Bu, kesungguhan iman ni ham, itu yang dicatat Tuhan. Namun engkau menuruti firman-Ku, ai do na penting. Kesungguhan rohani untuk menuruti firman Tuhan dan tidak menyangkal nama-Ku. Tidak menyangkal. Grit, kalau suatu hari, Grit, kalian berjalan berdua. Ketemulah si Dona ini dengan kawannya yang lama. "Don, istrimu itu yang mana, Don?" Kau di sampingnya. "Tadi pergi, aduh, ada tadi ketemu dia sama kawannya," katanya kan. Padahal kau di sampingnya. Gimanalah perasaanmu, Grit? Hah? Marah, cukup marah? Cukup marah? Kayak manalah kau marah sama dia? Padahal kau di sampingnya, dibilangnya, "Ih, kita udah lama nggak bertemu. Di mananya sebenarnya istrimu itu?" katanya kan. "Kan kau udah menikah, dulu aku nggak bisa datang. Yang mana ya?" Padahal kau di sampingnya. "Enggak, tadi dia pergi ada ketemu sama kawannya," katanya. Padahal kau di sampingnya, gimana perasaanmu? Ya marah ya, pasti marah ya. Kalau Dona, bilangnya kan ketemulah kalian di Lampung, jalan-jalan. Kemudian Ingrid ada di sampingmu, ketemu sama kawan lamanya. Grit, tanya kau udah menikah, di mana sih suamimu, katanya kan, kekasihmu itu. Waduh, dia nggak ikut, katanya. Padahal kau di sampingnya, gimana, Dona? Hatimu? Hancur. Iya benar. Pasti kita marah, pasti hancur. Tapi firman Tuhan hari ini dikatakan di sana, namun engkau tidak menyangkal aku. Seringkali Bapa Inang, sanggah adong masalah, sanggah adong beban berat, seringkali kita menyangkal Tuhan. Betapa hancurnya hati Tuhan. Saat ada persoalan kita, kita mengatakan Tuhan tidak adil. Betapa hancurnya hati Tuhan saat ada masalah di rumah tangga kita, kemudian kita mengatakan Tuhan itu tidak ada. Tapi hari ini firman Tuhan memberikan kekuatan hubani nasiam. Taat, sungguh dengar. Tetaplah berjalan, tetaplah percaya, sekali Yesus tetaplah Yesus. Saya percaya ham boi do ijon gabe pengurus wanita, karena ada ketua pemuda dulu dia di Lampung. Itu kan bibit itu akan terus jalan ya, Inang Poranger. Kan, ise ma penerus ni ham ketua wanita resort da bah. Sudah ada Ingrid di sini. Karena itulah jaminan hata ni Naibata nini ijai, apakah jaminan firman Tuhan? Aku telah membuka pintu bagimu dan tidak dapat ditutup oleh siapa pun. Hari ini, garis bawahi nasiam, ibagas uhur nasiam. Saat Tuhan membuka berkat, tidak ada yang bisa menutup itu. Haleluya, amin. Amin kan? Gedung sempat tercancel katanya ya. Gedung sempat tercancel di Lampung, sudah dipesan. Tapi dapat gedung yang lebih baik. Kalau Tuhan sudah membuka pintu berkat, nggak ada yang bisa menutup. Tapi sajago-jagonta pe mansari, mansari ham arian borngin, kalau Tuhan tidak mengizinkan, nggak jadi berkat. Tes. Mari kita cek recek. Mari kita tes perjalanan kehidupan kita. Sajago-jago hita mansari, marropot ham mansari, marpala-pala arian borngin, anggo lang mamasu-masu Tuhan, lewat. Lang adong manuhur jolon ni amai, Bu. Age ijaga ham. Oh, au girah ma buka bah, tutup ma on. Ilewati halak, lang adong mamboli. Kan ai do tulang nami. Sahali ham mangkela da bah, sahali pupus ni Purba Tambak. Tondong. Kalau Tuhan tidak membuka berkat, lewat. Apa yang telah kita kumpul pun, kalau Tuhan tidak mengizinkan itu kita nikmati, hangus. Tiba-tiba roh kebakaran, ada kan? Ada enggak? Pernah seperti itu? Jatuh pesawat, selesai. Hilang semuanya. Datang tsunami, hilang semuanya. Gereja, linop, nggak ada lagi bekas gereja itu. Jangankan tinggal nama, tutup semuanya. Datang si corona, nggak ada. Kalau Tuhan tidak memberkati, maropok pe hita sipata, lang gabe pasu-pasu. Tapi kalau Tuhan sudah memberkati, nini hata Naibata adalah, "Aku telah membuka pintu bagimu." Tuhan membuka pintu loh, Grit. Luar biasa ini. Sudah memasuki usia 29. Masa-masa masuk ke tahap 30, nggak mikirkan lagi menikah. Biasanya seperti itu. Ada yang masih 30-an, yang belum dapat jodoh di sini, di ruangan ini? Nardo belum ya, Do? Jangan dulu. Christian belum juga ya, Christian masih muda. Kan Noel udah mendekat belum ya, masih muda. Masih aman. Tapi sonai ma Tuhan manaruhkon perjodohan nasiam. Udah dekat Tuhan. Deadline-nya sudah mau habis Tuhan. Tapi itaruhkon Naibata do. Tuhan, kirimkanlah aku kekasih yang sama-sama. Apa adanya. Tepuk tangan untuk Yesus. Sudah dikirimkan Tuhan, sudah Tuhan bukakan perjodohan. Tonggo ni ham Ingrid, sudah didengar oleh Tuhan. Tonggo ni Donna sudah didengar oleh Tuhan. Tonggo nasiam pastikan nang. Piga hali ma sundut ham dayok ase merumah tangga ya. Kan ketakutan orang tua, anak sudah 29 mau 30, itu sudah, ai, marjodoh do anakkon. Ai do kan Bapa? Ai do kan Bapa? Iya. Pasti. Tapi ternyata hari ini tonggo nasiam domma ijawab Naibata. Itaruhkon bani ham hela na bujur, toruh maruhur. Diberkati luar biasa. Kita beriman dan kita percaya. Pada hari ini, sonai ma pasu-pasu Naibata, tidak ada yang bisa menutup. Biarlah Tuhan bukakan lagi berkat-berkat baru. Pasu-pasu na baru be nasiam hu lobei ni ari on, kepada bou juga. Kela laris jualanni, itambah-tambahi Naibata pasu-pasu, be nasiam pe pekerjaan semuanya dimudahkan oleh Tuhan, rezeki nasiam juga dimudahkan oleh Tuhan. Kalau Tuhan sudah mengizinkan, membukakan berkat-berkat-Nya, ya dan amin. Katakan pada hari ini, amin. Amin, kita berdoa. Bapa dalam sorga, kami bersyukur buat firman-Mu yang luar biasa. Tuhan tahu hati kami. Tuhan tahu keterbatasan kami. Tuhan tahu kelemahan dan kemampuan kami. Kami berdoa pada hari ini, Tuhan, buat Dona dan Ingrid. Saat perjalanan 2 tahun berpacaran, banyak pergumulan-pergumulan yang mereka hadapi, baik dari sudut dana biaya, baik dari sudut cara pandang, cara berpikir, latar belakang. Kami berdoa pada hari ini, mari Engkau yang Tuhan tolong dan topang mereka, supaya mereka tetap teguh pada kebenaran firman, tidak menyangkal Tuhan sekalipun dalam kelemahan kami dan keterbatasan kami. Justru Tuhan, dalam kelemahan keterbatasan kami, kami merasakan ada kuasa Tuhan yang boleh nyata dalam hidup kami. Hari ini kami berdoa juga buat keluarga besar Purba dan keluarga besar Saragi. Banyak hal yang mereka juga harus persiapkan dalam rangka acara pemberkatan. Mari Engkau yang tolong dan topang, Tuhan. Pasada Ham tonduy pakon uhur ni sidea. Tuhan, bukakan kemudahan-kemudahan. Patuduh Ham, Tuhan, rajoki, dalan-dalan ni kehidupan. Ase boi homa sidea, Tuhan, lambin sai marsiarusan. Ra hut be hanami bagas holong na humbamu. Sehingga keluarga besar ini, Tuhan, hari lepas hari mereka boleh mengalami berkat-berkat yang berkelimpahan. Khususnya buat Dona dan Ingrid. Mari Engkau yang urapi, Bapa, sehingga kebenaran firman-Mu boleh mereka meteraikan dalam hati dan pikiran mereka. Itu menjadi kekuatan untuk menapaki hari-hari bahtera rumah tangga ke depan. Hanami haganup na manangar hata-Mu, paturut Ham uhur pakon pikiran nami, Tuhan, gabe tanoh na lambutan. Iaminkon hanami ma hata-Mu saat Tuhan membuka pintu berkat, tidak ada yang bisa menutupnya. Saat Tuhan merencanakan yang baik dalam kehidupan kami, tiada yang bisa menghalanginya. Karena itu, Tuhan, ajar kami untuk terus percaya, ajar kami untuk terus taat, Ajar kami untuk terus mengikut Engkau di setiap langkah-langkah kehidupan kami. Dalam nama Yesus kami telah berdoa dan bersyukur. Haleluya. Riap kita mengatakan amin. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 340, ayat 1, 2 pakon 3, irik patupa hita galanganta. 340, ayat 1, 2 pakon 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pardear layak na tarsulur, tarima kasih ma Bamu domma saud marapadan sihol marhajabuan sidea on i lobei-Mu. Tangkas do itandai anjaha iahapkon hanami parmudu-mudu-Mu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasih nami hu Bamu, ijon ipatupa hanami do galangan nami hu Bamu, goki anjaha pasu-pasu Ham ma in, ase talup gabe galangan na misbou i lobei-Mu, anjaha gabe hasangapon bani goran-Mu. Jalo Ham ma hanami bagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus Kristus hubanta. Ham Bapanami na i atas, sai pinapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saud ma harosuh-Mu i goluh tongah on songon na i atas. Bere Ham ma bennami sadari on homa ari-ari. Sasap ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bahen Ham parlajouan, paluah Ham ma hanami bani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganup. Amen. Horas ma banta. Askon ai bani pimpinan majelis jemaat kuria on meneruskan acaranta. Ya, terima kasih. Salosei ma acara kebaktianta. Sonari ibere hanami kesempatan mambere sahap na parlobei humbani paranak, na paduahon humbani parboru, na terakhir humbani pengurus harian Majelis Jemaat GKPS Cengkareng. Sonari ibere hanami ma panorang, parlobei humbani paranak, holi lopai humbani parboru, lanjutkon terakhir humbani PHMJ. Salom. Salom. Horas ma hubanta haganupan. Janah tarpuji ma tongon tene goran ni Tuhan Naibata ibani tingki on. Domma tongon mardalan acaranta, acara ni niombah nami, ai ma acara mangalop tingting bani sadari on. Tarima kasih ma Bapa Inang pada sanami, tarlobih hubani inang pendeta nami. Sai lambin ma inang martambah pasu-pasu hubamu. Sai tambah sukses ma tongtong ham inang i pelayananmu tene. Sonai homa ipadas hanami hubani nasiam, pengantar jemaat nami, sintua, samas pakon haganup pengurus jemaat Cengkareng. Tumpuan inang, sonai tumpuan bapa, tarlobih hasoman ni niombah nami naposo tene. Tarima kasih ipadas hanami hubani nasiam bapa, inang, sirsir do nasiam mangurupi hanami bani acara sadari on. Ndang tarbalas hanami bapa inang pambahenon nasiam on, ase Tuhan ma na mambalosi bujur ni uhur nasiam tene inang. Sonai homa ipadas hanami bani tingki on panorang on, hubani nasiam sibiak tondong nami haganupan tene. Tarima kasih bapa, tarima kasih inang, hubani hasirsiron nasiam, lang tardapatan hanami nasiam marsada-sada tene. Ijon ihatahon hanami ma hubani nasiam, tarima kasih, malas uhur nami bani hasirsiron nasiam. Jadi halani ai homa tene, halani kebetulan songon acara pamasu-masuon ni niombah nami on, na iadongkon do i Lampung tene. Jadi harap uhur nami bapa inang, dob salosei acara on, ase ulang tormulak be hita tene. Halani sihol do tong uhur nami manjalo pasu-pasu tonggo humbani nasiam. Halani dong do ipasirsir hanami sipanganon sipiinumon, ai ma na dong i gedung, ase ni uhur nami ase rap mangan ma hita parlobei, ase boi holi hita mulak be hu iananta masing-masing tene. Jadi ai ma hata na boi tapadas hanami hubani nasiam bapa inang, sonai hubani nasiam pengurus gareja, terima kasih ma ihatahon hanami. Amin. Ya, sonari bere hanami kesempatan hubani pihak na mewakili pihak boru. Ya. Jadi parlobei salom. Salom. Ya, tarima kasih ma bani Tuhan. Parlobei hatahon hita halani domma mardalan acara on ibagas na dear. Na paduahon, tarima kasih hubani ganupan Majelis Jemaat GKPS Cengkareng, tarlumobi humbani inang pendeta, na dob padalankon parpadanan bagas sadari on, janah mardalan do ibagas na dear. Malas uhurta, malas uhur ni Tuhanta. Sonai hubani majelis ganupan pakon song leader, sonai homa hubani koor na dob das sektor nangkin ai pakon inang, ganupan ma tene puji-pujian na dob ipadas hita hubani Tuhan. Parlobei hanami homa malas uhurnami, age pe Bandar Lampung hanami roh hu Jakarta on, idah hanami do hasadaon nasiam ganupan jemaat GKPS Cengkareng on. Bahat do hita mangudurhon partumpolon ni boru pakon anak ni huria in. Halani ai hanami na hun Bandar Lampung mangkatahon tarima kasih hubani nasiam haganupan na ijumpahkon hanami i kuria GKPS Cengkareng on. Tarlumobi ma hubani tondongnami na iundang hanami bagas sadari on pakon keluarga na dong i Jakarta on, lang tarhatahon hanami sada-sada. Tarima kasih ma bani nasiam. Sai Tuhan ma tongtong na mambere malas ni uhur pakon ganjang ni umur hubani nasiam, ase boi tongon hita pajumpah bani ari-ari na ro. Sonai homa hubani ganup pengurus ni gereja Cengkareng on, hanami mangkatahon tarima kasih. Sai Tuhan ma na mambere malas ni uhur bani nasiam, ase tongtong marmalas ni uhur hita na laho malayani Tuhanta bani jemaatta, sonai homa bani Tuhan na tarlumobi. Tarlumobi hubani inang pendeta na mambere semangat nangkin ai hubani nombahnami John. Sai andohar ma tongon ipasahat Tuhanta ai marhite Tuhan Naibata. Jadi alani pamasu-masuan ni niombahta i Bandar Lampung do, hanami mangundang nasiam, malas uhurnami anggo roh do nasiam hu Bandar Lampung. Malas uhurnami. Tanggal pamasu-masuonni domma nangkin ihatahon i tingtingkon, ai ma tanggal 19 Juni bulan on. Anggo boi hita ganup roh, malas do uhurnami. Janah ai ma mungkin on ma undangannami hubanta haganupan ijon. Anggo roh nasiam, malas uhurnami tene. Ai ma mungkin na boi tarpadas hanami, sahapnami, tarima kasih ma banta, tarima kasih ma bani Tuhan. Sonai ma. Ihut-ihut hanami PHMJ. Ya, salam banta ganupan. Na parlobei tarpuji ma Tuhanta. Tarima kasih bai Tuhan. Boi dear mardalan acara parpadanan ni niombah ni kuria on. Jadi, hubani nasiam keluarga Saragih. Sonai homa age nasiam keluarga Purba, tontu tahap demi tahap domma ilewati nasiam, janah sadari on domma salosei acara parpadanan on, tontu makin ringan ma ra beban nasiam. Jadi tarpuji ma Tuhan, haganupan ai pasosongon hata ni panditanta, haganupan ai halani holong ni Tuhanta do hubanta. Jadi bani Dona dan Ingrid tadi, ini hubungan jarak jauh ya. Jadi antar pulau, antar provinsi. Dalam proses ini pun keluarga dari Lampung datang ke Jakarta, dan saya juga tidak tahu bagaimana proses pacarannya kalian selama 2 tahun. Tentu ini semua membutuhkan biaya ya. Atau Dona ke Lampung, atau Ingrid ke Jakarta, mungkin kita tidak tahu. Tapi dalam prosesnya ini butuh waktu, pikiran, uang juga, ya kan? Berarti dengan usaha itu Tuhan telah memberikan semangat, dan pada hari ini kalian sudah berjanji di depan jemaat, di depan Tuhan. Kalian harus mensyukuri itu. Jadi harapan ni huria on, itangar hanami nongkon ai homa, ketua pemuda do Ingrid i Lampung, sonai homa age Dona pe i Cengkareng on. Tontu dalan do on bai Tuhan. Jadi mudah-mudahan ma marhitei tonggo ni kuria on pakon usaha nasiam gabe rumah tangga na jenges, na iharosuhkon Tuhan, dan juga yang takut akan Tuhan. Jadi malas uhur, janah bani pamasu-masuon pe, bani pemberkatan pe holi i Lampung tanggal 19 tene, tanggal 19, tongtong ma hita marondos bai Tuhan, ase tongtong mardalan ibagas na dear. Jadi otik nongkon ai dong hata ni panditanta, bujur tumang do nini sintuanta na Hambogor, Hambogor. Jadi anggo au pandita, lape tubuh lae on, domma hutandai on. Lape tubuh hanami, domma marsitandaan hanami. Halani dia-dia nami do on. Jadi malas uhur, hambani pengurus harian majelis jemaat i Cengkareng on, gabe rumah tangga sitiruon ma nasiam. Janah tonggo ni kuria on, haganup segala proses na dob irencanahon mardalan ma ibagas na dear. Ai ma na boi tarpadas hanami, tarima kasih ma. Horas ma i. Ya, salosei ma acaranta, janah mungkin dong homa acara keluarga na laho ilanjutkon. Jadi paima lanjutkon hita acara, ase ibere hita ucapan selamat khusus hubani kedua calon mempelai pakon orang tuani. Jadi piket, ase iangkat kursi. Ya, iotang hanami orang tua kedua belah pihak pakon pengantin ase jongjong i lobei, ase bere ucapan selamat humbani anggota majelis pakon ganup anggota kuria. Tapi ucapan selamat ni ucapan selamat COVID-19. Lang marsisalaman. Naik hu atas, Bapak Inang. Hu atas, hu atas. Ya. Lanjut, lanjut hu atas. Ya. Sambil mambere ucapan selamat hita, mandoding hita humbani Haleluya nomor 448. Haleluya 448.